Kadetes foun PNTL konsidera rekrutamentu tinan 2025 husi komisaun iha sistema familiarizmu. Iha fulan hirak liubá, Governu liuhusi Ministériu Interiór no Polísia Nasionál Timor-Leste halo rekrutamentu kadetes foun períodu tinan 2025 nian, maibé iha rekrutamentu ne'e kandidatu kadetes sira konsidera iha sistema familiarizmu, tanba kandidatu balun ho valór boot pasa ona iha teste faze eskrita no fíziku, maibé iha faze ikus teste saúde sira la pasa. Ami hotu konkorre ba iha rekrutamentu refere, no tuir hotu prosesu sira hanesan teste eskrita no fíziku, liuhusi regulamentu ne'ebé estabelese husi Komisaun Rekrutamentu. Iha loron 3 fulan Februáriu tinan 2026, Komisaun Rekrutamentu PNTL liuhusi portavós António da Luz lei sai lista kandidatu foun liuhusi fontes média, ho totál kandidatu 12.874, 97 mak aprovadu. No kandidatu 2.277 mak la aprovadu. Husi kandidatu aprovadu, kandidatu hamutuk 400 husi kuota kada munisípiu mak sei tuir teste médiku. Ami estatutu kategoria aprovadu hotu limita ami labele tuir teste médiku. Deolando observa desizaun husi Komisaun Rekrutamentu ne'e la justu, no hamosu diskriminasaun no la garantia ba prinsípiu iha rekrutamentu ne'e, tanba iha tendénsia ba familiarizmu no grupu balun. Ami totalmente lamentavel desizaun ne'ebé la justu, diskriminativu, no la garantia prinsípiu boa governasaun, tanba tendénsia ba familiarizmu no grupizmu. Tuir ami-nia observasaun, lista sira ne'ebé ho númeru ki'ik, maioria husi komandante polísia nia oan no komandante polísia sira-nia família. Iha parte seluk mós kona-ba membru polísia balu ne'ebé tama iha Komisaun Rekrutamentu, halo atendimentu la hatudu profisionalidade servisu tuir regulamentu ne'ebé iha, maibé halo fali atendimentu espesiál iha prosesu rekrutamentu, tanba kandidatu balu la preenxe kritériu bazeia ba regulamentu ne'ebé komisaun hatuur, maibé ikus naran tama hotu iha lista aprovadu. Antes ne'e, kandidatu hamutuk 12.874 tuir ona teste eskrita no fíziku husi Komisaun Rekrutamentu. Husi totál ne'e, 10.597 mak pasa. João Bosco Dias, GMN.